BJP East Karbi Anglong District Committee mate EKADC atum pen kedamtang Jangmipo niphai 24 arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Prime Minister Narendra Modi pen Mann Ki Baat radio along kaningje alamthe karju pedopon. Mann Ki Baat alamthe karju pen pachetonsi kevangji Jangmipo niphai 28 arni Loringthepi along Prime Minister Narendra Modi kevangji aputhak tame kiruithu amei padoponlo. Mann Ki Baat alamthe karju ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Sorkar Minister Pijush Hazarika, HAD Minister Jogen Mohan, MP Horen Sing Bey atum pen chenglok penang an MLA, EM, MAC lapen BJP asongja atum chetongdun. Mann Ki Baat alamthe along Prime Minister Narendra Modi ahin pen jasemet pet det pi angkang along cashless transaction along UPI pen ongdung arat atum kirim lapen kejoi ke avarsai kelong aputhaksi ardi piponlo. Prime Minister Narendra Modi amei along lakh pho sose arat kepachetongji aphan a constituency tin a MAC lapen BJP Mondol Committee atum bang 6000 lapen bang 10000 an chevanji aphan ning kehang alam chepaklanglo. Lapen kevang kedam aphan kenangsot kedo-an amena si cheparpu-etpo pusi chechakpon rintilo. Laso atengsi ongdung arat Prime Minister Modi kevang ahut chetongpo pusi Minister Pijush Hazarika pen thanpon. যে 5 লাখতকৈ ওপৰত, 5 লাখ, 5.5 লাখ, 6 লাখৰ ভিতৰত মানুহ আহিব। মানুহখিনিয়ে খুব কষ্ট কৰি প্ৰগ্ৰাম কৰিছে। আমাৰ EM সকল, MAC সকল, আমাৰ জিলা পৰ্যায়ৰ আমাৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, মণ্ডল পৰ্যায়ৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, আমাৰ মৰ্চাৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, সকলোৱে যোৱা 10-15 দিন ধৰি নিজ নিজ অঞ্চলত গৈ খুব ভালদৰে কাম কৰি আছে। আজিও তেওঁলোকে ইয়াৰ পৰা এতিয়াই লগত লগত গুচি যাব আৰু একেবাৰে ইলেকশ্যন মিটিঙৰ দিনাহে ৰাতিপুৱা আহিব। গতিকে সকলোৱে খুব ভালদৰে কষ্ট কৰি আছে। মই আকৌ Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kethanpon ateng ke non an along tin MAC constituency pen tame bang 10000 an PM Modi ameipi along kapachetongdunji aphan chechakponlo. Laso ateng pensi arpu kedo atum pen chelangdun krisi ingsamjin pen mei pachunlonang. Athe alangli kevang pen ke ladak arat atum apharman isi monsam lapen kachingthur apharman si nanghumriji pusi thanpon. 6000 মানুহ আনিম বুলি কৈছে, পাৰিব? হা? উঞ্জিব, ৰমেন? উঞ্জি। তাৰপিছত ৰংহাং MAC সমষ্টিত আমাৰ অনাৰেবল সাংসদ MP ডাঙৰীয়াই কৈছে 8000, 8000 ৰংহাং সমষ্টিত পাৰিবনে নোৱাৰে? মণ্ডল কমিটি আছে নে নাই? আপোনালোকে লৈ আহিব 5000। আমৰি মণ্ডল কমিটি আছে নে নাই? আছে। 5000 পাৰিবনে নোৱাৰে? 5000 উঠক, পাৰিবনে নোৱাৰে? News report, Karbi Anglong Live.